Tsho Hmoob, tsho Hmoob. Ntawm no ces nws kuj yog kuv cev khaub ncaws tsho Hmoob yom. Ntawm no ces nws yog ob tug qauv na, ob tug qauv tag nrho. Es ib tsoom phooj ywg sawv daws nej saib seb nej ho nyiam tus qauv twg na yom. Nej nyiam tus qauv li kuv tseem tab tom hnav ntawm no los yog hais tias nej ho nyiam tus qauv ua li kuv tseem tab tom tuav ntawm no. Ces tam sim no ces nej los saib tus qauv kuv xub xub hnav ntawm no na. Tso nej saib ib muag yom. Tso nej saib ib muag ntej tso. Ces kuv yuav los pauv tus qauv thib ob rau peb sawv daws tau saib na. Ces tam sim no peb mus saib tus qauv thib ob tau pais. Ntawm no ces nws kuj yog cev khaub ncaws qauv thib ob na yom, nws kuj yog cev qauv thib ob na. Ces tso cev qauv thib ob nej saib yom, ntawm no yog cev qauv thib ob na. Tso nej saib ib muag na. Tso nej saib ib muag yom. Cev qauv thib ob ntawm no ces nws tsis muaj swb tsis muaj nyeem khawm dab tsi na. Tab sis cev qauv thib ib uas kuv xub hnav ntawd no ces nws yuav muaj swb yom. Nws yuav muaj swb seb nej nyiam ua swb los nej nyiam kom ua nyeem khawm los yog tias nej ho nyiam tseg ib yam li lub ntawm no xwb no los nej kuj comment rau qab na. Ces tsho ces tam sim no ces nws kuj muaj yog ob tug qauv no yom, nws kam npaum na, kam npaum li no. Es yog tias leej twg xav tau thiab no nej kuj tuaj yeem sau ntawv ncaj qha rau ntawm kuv tus fawm npo uas yog ntawm no na. Es peb mam li sib ntsib dua na ib tsoom phooj ywg sawv daws.